habituellement, что обычно, lorsque nous écoutons, que nous regardons les informations qui nous viennent des quatre coins du monde, потому что обычно, когда мы слушаем новости и смотрим из 4 уголков мира, on entend surtout parler мы больше всего слышим, как говорят de problèmes о проблемах, sociaux, социальных проблемах, политических, de scandales financiers, финансовых скандалах, de problèmes de pollution, проблемы загрязнения, de conflits graves, de guerres. серьезных конфликтов, войн. Dans une société de plus en plus matérialiste, Все более и более материалистичном обществе, où les hommes, les femmes ont de plus en plus de peine à trouver un sens à leur vie. где мужчинам и женщинам все труднее найти смысл в жизни. Et donc il est vrai qu'ici d'entendre tout le monde parler de bonheur То есть правда, что когда здесь мы слышим, что все говорят о счастье, et de voir tous ces visages rayonnants autour de nous, и видим все эти лучащиеся лица вокруг нас, tous ces yeux pétillants, и блестящие глаза, tous ces beaux sourires, и эти красивые улыбки, ça fait vraiment du bien. от этого действительно хорошо становится. Et partout dans le monde, Везде в мире les hommes, des femmes sont malheureux, мужчины и женщины несчастливы. et c'est peut-être à cause de ça Может быть, именно из-за этого qu'ils courent d'autant plus après le bonheur. еще больше бегают за счастьем. La recherche du bonheur Поиск счастья, semble être une des préoccupations les plus universelles qui soient. кажется, что это забота самая большая. On cherche un métier pour être heureux. Мы ищем профессию, чтобы быть счастливым. Une femme, un homme, des enfants pour être heureux. Мужчину, женщину или детей, чтобы быть счастливыми. Des loisirs pour être heureux. Свободное времяпровождение, чтобы быть счастливыми. Et bien sûr, la question se pose, Конечно же, возникает вопрос. mais qu'est-ce que c'est vraiment que être heureux? А что такое это действительно быть счастливым? Et nous y répondrons sur la base d'une conférence faite par Idriss Lahore Мы ответим на него, основываясь на конференции, проведенной Идрисом Лаором en avril 2012. в апреле 2012 года. Et vous réentendrez certains éléments qui ont déjà été évoqués ces derniers jours, Вы снова услышите некоторые элементы, которые упоминали уже в эти последние et en дни, particulier hier soir avec Luce. а в частности вчера вечером с Люс. Si je vous demandais qu'est-ce que c'est que être heureux, Если я вас спрошу, что такое быть счастливым, chacun aurait certainement sa définition du bonheur. у каждого, конечно, будет свое определение счастья. Mais on peut déjà tous être d'accord Но мы уже можем все согласиться, en disant que c'est un état de bien-être говоря о том, что это состояние благополучия, dans lequel on se sent bien avec soi, в котором мы чувствуем себя хорошо с самим собой, bien avec les autres, хорошо с другими людьми, bien dans toutes les situations qu'on rencontre. хорошо во всех встречаемых нами ситуациях. Et si maintenant, Если сейчас chacun d'entre vous каждый из вас se posait la question, задался бы вопросом, maintenant, сейчас, est-ce que je suis heureux? счастлив ли я? Je vois autour de moi des personnes qui opinent de la tête, Я вижу вокруг меня людей, которые кивают головой, mais il est vrai qu'ici, c'est un lieu tellement particulier. но правда, что здесь настолько особое место, Beaucoup déjà sentent ce bonheur, что многие уже чувствуют это счастье. et pour ceux qui se sentent heureux, А для тех, кто чувствует себя счастливым, c'est parfait. это очень хорошо. Et pour ceux qui n'ont pas pu répondre oui tout à l'heure, Для тех, кто только что не смогли ответить «да», pour ceux qui ne se sentent pas tout à fait heureux, кто не совсем чувствуют себя счастливыми, la question c'est, la вопрос question qui suit, тогда следует c'est pas et alors, comme tout à l'heure avec Colline, не такой вопрос «ну и», как только что вы задавали, c'est а qu'est-ce qui vous manque pour être heureux? чего вам не хватает, чтобы быть счастливым, Qu'est-ce qui vous empêche d'être heureux? что mешает вам быть счастливым. Et un début de réponse И начало ответа est donné par cette situation tellement paradoxale дается этой настолько парадоксальной ситуации, dans laquelle nous vivons. в которой мы живем. Imaginez
Представьте себе, Plutôt, pas imaginer, regardez. не представьте, а скорее посмотрите. Nous vivons en France dans un des pays les plus riches du monde. Во Франции мы живем в одной из самых богатых стран мира. Nous avons tous non seulement l'essentiel, У нас у всех есть не только самое необходимое, un toit sur nos têtes, крыша над головой, de quoi nous nourrir tous les jours, чем каждый день питаться, de quoi nous vêtir, во что de одеваться, quoi nous chauffer quand il fait froid. чем обогреваться, когда холодно. Nous avons même l'accessoire, У нас даже есть второстепенные вещи. ce qui fait que notre vie est très confortable. Из-за этого наша жизнь очень удобная, Et комфортная. certains même vivent dans Некоторые даже живут le luxe. в шикарных вещах. Люкс. Et si on regarde dans les pays russophones d'où vous venez, Если мы посмотрим на русскоговорящие страны, откуда вы приехали, certainement qu'on peut trouver ces différentes catégories aussi. там тоже, конечно же, можно найти эти разные категории. Mais ce qui est très intéressant, par exemple en France, Но что очень интересно, например, во Франции, c'est que si on regarde autour de nous, если посмотреть вокруг себя, tous ces gens qui ont au moins le nécessaire, все те люди, у которых есть как минимум et même le необходимое, superflu, и et même le luxe, даже сверх этого, и даже люкс, souvent ne Часто. sont pas heureux. они несчастливы. Et il y a beaucoup de gens autour de nous Вокруг нас много людей, qui sont tristes, которые грустные, qui sont dépressifs. депрессивные. Alors que si nous tournons notre regard vers les pays qu'on dit déshérités, А если посмотреть на страны, которые так называемые обделенные, les pays pauvres, бедные страны, les pays dans lesquels les personnes n'ont même pas toujours un toit sur leur tête, страны, в которых у людей не всегда даже крыша над головой есть, dans lesquels des hommes, des femmes vivent dans la misère, в которых мужчины и женщины живут в нищете, sans même savoir ce qu'ils vont manger le lendemain. даже не знаю, что завтра кушать будут. Et pourtant, Тем не менее, ils sont encore capables de rire. они способны смеяться, Ils aiment danser, ils aiment chanter, любят танцевать, петь, ils aiment partager le peu qu'ils ont. любят делиться тем малым, что у них есть. Ils semblent savoir mieux que nous encore la recette du bonheur. Кажется, что они еще лучше нас знают рецепт счастья. Et nous, А мы, si maintenant nous faisons l'effort если сейчас мы будем делать усилия, de nous imaginer comme ça, joyeux, представить себя радостными, très joyeux, очень радостными, ou bien en amour avec les autres, или же в любви с другими людьми. si nous nous ressentons dans cette joie, dans cet amour, Если мы почувствуем себя в этой радости, этой любви, et si je vous demande, и если я вас спрошу, dans cet état-là, в этом состоянии, qu'est-ce qui vous manque? что вам не хватает? Normalement, В принципе, on devrait répondre, нужно было бы ответить, quoi? что Rien. ничего. Mais dans la réalité, Но на самом деле c'est pas comme ça. это не так. Pourquoi? Почему? Luce en a déjà parlé hier. Люся об этом уже вчера вечером говорила. C'est parce que nous avons tous une idée du bonheur. Потому что у нас у всех есть свое представление о счастье. Le bonheur, Счастье pour les uns, ça passe par l'argent, для некоторых это через деньги pour проходит, acheter beaucoup de choses. чтобы много чего покупать. Et un jour, И однажды cela se rend compte они замечают, que l'argent ne fait pas le bonheur. что деньги не составляют их счастья. Même si nous sommes d'accord, Даже если мы согласны, en français on dit il y contribue. в французском говорят, что это вносит свой вклад. Et puis pour d'autres, А для других le bonheur, ça passe par счастье проходит через le plaisir. удовольствие. Beaucoup de plaisir. Много Les удовольствия. plaisirs des sens. Удовольствие органов чувств. Ou bien assouvir tous ces désirs. Или же утолять все свои желания. Et ceux-là se rendent compte un jour Эти люди однажды замечают, que après la première satisfaction, что после первых удовлетворений c'est toujours это всегда l'insatisfaction. будет неудовлетворение. Parce que c'est la nature même des désirs. Потому что такова природа желаний. Quand un a été assouvi, Когда одно утолили, il y en a un autre qui pointe le bout de son nez.
тогда другое появляется qui arrive, на носу. qui arrive, qui arrive. Появляется. Et quand le deuxième est assouvi, Когда второе un удовлетворили, troisième arrive encore. тогда третье еще Et появляется. ça ne peut qu'aboutir à l'insatisfaction. Это может закончиться только неудовлетворенностью. Et puis pour d'autres encore, А у других еще bonheur, ça passe par le confort. счастье проходит через комфорт. Une maison confortable, Удобный дом, un lit douillet, очень un canapé мягкая, moelleux. мягкая кровать. Certains énéatypes là, ils résonnent Canapé bien. comment, tu as dit, j'ai pas entendu. Ils résonnent bien la proposition. Canapé comment? Certains énéatypes, je dis, résonnent bien Ну, à tu as cette dit canapé, proposition j'ai pas entendu le de canapé. confort. А, удобный диван. Некоторые неотипы чувствуют себя очень хорошо в этом. Le problème, Проблема в том, c'est que ça n'empêche pas qu'on ait à vivre des situations très inconfortables. это не mешает тому, что мы будем проживать очень некомфортные Et ситуации. même le fait qu'on vive trop confortablement И тот факт, что мы живем слишком peut faire qu'on sera moins bien armé pour affronter ces situations extérieures. будет делать так, что мы менее хорошо вооружены для того, чтобы столкнуться с этими некомфортными ситуациями. D'autres encore, Другие еще люди, la sécurité. для них безопасность. Ils cadenassent leur maison. Это они закрывают на запоры, на замки свои дома. Ils mettent des grillages autour de la maison, И заборы ставят вокруг дома. prennent des chiens de garde. И у них собаки и охранники, охранные. Sabaki, oui, sabaki. Собаки, да. Des chiens de garde. Et puis, toutes sortes d'assurances. И все возможные эти страховые услуги, Et ça ne les empêche pas un jour страховки. Это им не мешает однажды de se casser la jambe. сломать себе Et ногу. même un jour, И даже однажды. en français on dit, de casser leur pipe. На французском говорят умереть. Oui. И дословно будет Ne сломать me трубку. demande pas pourquoi on utilise cette expression. Не спрашивайте, почему мы это выражение используем. Casser sa pipe. Сломать, дословно сломать трубку, но это выражение умереть. Et on n'est pas en train de dire Мы сейчас не говорим, qu'il ne faut pas d'argent, что деньги не нужны, qu'il ne faut pas de possession. что не нужны обладания, вещи, которые Tant mieux собственность. si on a de l'argent, Тем лучше, если у нас есть деньги. si on le Если partage. мы делимся ими. On n'est pas en train de dire qu'il ne faut pas avoir de plaisir. Мы не говорим, что не нужны удовольствия. Tant mieux si on en a. Лучше, если у нас есть Mais удовольствие. le problème vient de quoi? Но от чего приходят проблемы? Le problème vient du fait qu'on fasse dépendre son bonheur de ça, Проблемы приходят от того, что мы свое счастье делаем зависимым от этого, de son argent, от своих de денег, son confort, своего комфорта, de sa sécurité, своей ou безопасности, bien encore des autres. или же еще от других людей. Avoir un compagnon, une compagne, Иметь спутника жизни, des enfants. детей, Et quand ils partent, а когда они уходят, le bonheur part avec. счастье уходит с ними. Donc il faut vraiment comprendre qu'on ne peut pas attendre des autres ou des situations qui nous apportent le bonheur. То есть нужно действительно понять, что не нужно ждать от других людей и от ситуаций, чтобы они нам счастье принесли. Ça, c'est toujours voué à l'échec. Это всегда обречено на неудачу. Et là se pose alors la question, Тогда появляется вопрос. quelle est la différence entre un bonheur authentique В чем разница между подлинным счастьем et ces bonheurs illusoires и иллюзорными видами ou счастья? en tout cas toujours passagers, Или в любом случае всегда приходящих. ces bonheurs dont nous venons de parler. Вот те виды счастья, о которых мы только что говорили. Le bonheur authentique, Подлинное счастье, il ne peut venir que d'où? откуда оно может прийти? Pas de l'extérieur. Не извне. Même si toute votre vie vous avez attendu ça, Даже если вы этого ждали всю свою жизнь, que le bonheur vienne de dehors. чтобы счастье пришло извне. Et c'est pour ça d'ailleurs que tous les gens courent après le bonheur, Именно поэтому, кстати, все люди бегают pour за счастьем, l'attraper. чтобы поймать его. Mais le bonheur ne peut pas venir de l'extérieur. Но счастье не может прийти извне. Il vient de Оно приходит l'intérieur, изнутри, de ce qu'on a pu cultiver en soi.
от того, что мы могли в себе взрастить. C'est ce que Idriss Laor nous disait dans cette conférence. Это то, что говорил Идрис Лаур в этой конференции. Il nous disait que les gens les plus heureux qu'il avait rencontrés, Он говорил, что самые счастливые люди, с которыми он встречался, c'étaient des gens qui suivaient un chemin spirituel. это были люди на духовном пути. Parce qu'ils abordaient la vie, Потому что они подходили к жизни, les autres, к другим людям, le monde, к миру, à travers leur qualité d'être, через их качество бытия, parce qu'ils cherchaient à développer leur être, потому что они старались развить свое существо partir des qualités de l'esprit. из качества духа. Et donc c'était des hommes et des femmes То есть это были мужчины и женщины, qui abordaient les autres et la vie которые подходили к другим и к à жизни partir de l'amour, из любви, de la compassion pour les faiblesses des autres, сострадания к слабостям à других, partir de la joie, de l'enthousiasme из радости, et энтузиазма de la и sérénité. безмятежности. Et c'est ce qui leur donnait, vis-à-vis d'eux-mêmes et du monde, Именно это давало им по отношению к себе и людям, и la миру, clarté. ясность. Et Idriss Laor avait conclu avec quelque chose de très intéressant. И Идрис Лаур закончил чем-то очень интересным. En fait, На самом деле, enseigner un chemin spirituel, преподавать духовный путь c'est enseigner aux gens, – это учить людей, aux hommes, aux femmes, мужчин и женщин, comment être как быть heureux. счастливыми. Et il avait continué И он продолжал, en nous donnant quelques secrets du bonheur. давая нам некоторые секреты счастья. Le premier, c'est celui dont nous venons déjà de parler. Первый – это тот, о котором мы только что говорили. Le bonheur ne se trouve pas dehors, Счастье не находится il se вовне, trouve dedans. оно находится Et внутри. chacun peut le cultiver, И каждый может его культивировать, parce qu'il ne s'installe pas non plus en claquant des doigts. потому что оно не устанавливается, просто щелкнув C'est пальцами. pour ça que hier nous avons entendu parler de cet énéagramme du bonheur ordinaire au bonheur spirituel Именно поэтому вчера мы слушали об энneagramме обычного счастья и духовного et de toutes les счастья. pratiques qui peuvent nous emmener progressivement à ce bonheur ordinaire И все практики, которые постепенно могут привести нас к этому обычному et au счастью bonheur и spirituel. к духовному счастью. Et puis nous avions ce deuxième secret Еще есть второй секрет. que Luce a abordé aussi hier soir Люс тоже вчера о нем говорила. et qui est normalement le dénominateur commun В принципе, это общий знаменатель de tous les moments vraiment heureux que vous avez vécus. всех действительно счастливых моментов, прожитых вами. Et là, normalement, chacun devrait pouvoir répondre la même chose. И каждый, в принципе, должен бы здесь ответить одно и то же. Comment est-ce que vous étiez Как quand vous avez vécu un vrai moment de bonheur? Как вы себя чувствовали, когда вы прожили момент настоящего счастья? Vous étiez Вы были? présent. Vous étiez dans la présence à l'instant. Вы присутствовали, вы были в присутствии к этому моменту. Serré quant au passé, Без сожаления о прошлом, sans attente quant au futur, без ожиданий будущего ou sans angoisse quant au futur. или не тревожась о будущем. Et c'est ça qui nous arrive au plus beau moment de notre vie. Именно это происходит с нами в самый прекрасный момент нашей жизни. Nous sommes simplement présents, Мы просто присутствуем ici et maintenant, здесь и сейчас, avec nous-mêmes, сами с собой, et s'il y en a d'autres à côté de nous, а если есть другие люди с нами, présents aux autres. то мы присутствуем другим людям. Et à ce moment-là, il n'y a en nous aucune émotion négative. Тогда в нас нет никаких негативных эмоций. Et nous ne sommes pas non plus encombrés de pensées. И мы также не захламлены мыслями. Nous vivons simplement dans cette présence. Мы просто живем в этом присутствии. Et ça, c'est aussi un des premiers secrets sur le chemin spirituel. Это один из первых секретов на духовном пути. Soyez présents. Будьте присутствующими. Cultivez l'attention consciente à la présence. Взращивайте осознанное внимание в присутствии. Et cet entraînement qui est proposé sur un chemin spirituel, И это тренировка, предлагаемая на духовном пути. par exemple à travers la méditation qui est la voie royale pour arriver à cela, Например, медитация, которая является королевским путем, чтобы к этому прийти. ou encore à travers
ces mouvements, par exemple les mouvements du yoga derviche que vous avez eu l'occasion d'expérimenter. Или, например, через эти движения, например, йоги дервиши, с которыми вы экспериментировали. Cet entraînement-là, Эта тренировка c'est aussi le meilleur entraînement pour des gens qui ne sont pas sur un chemin spirituel, также является лучшей тренировкой для людей, которые не на духовном пути, mais qui veulent simplement être heureux. но которые просто хотят быть счастливыми. Et puis il y a un troisième Есть, secret. есть еще третий секрет. Et celui-là, vous ne l'avez pas abordé encore hier. Вы вчера еще о нем не говорили, Mais Idriss Laor nous en parlait l'autre jour. а Идрис Лаор нам об этом говорил. Un secret du bonheur. Qu'est-ce qui ouvre le Секрет cœur? счастья. Что открывает сердце? Oui. La blogadarnes, la gratitude. Благодарность. Ça, c'est vraiment quelque chose qui ouvre le cœur. C'est le grand secret du bonheur. Это действительно то, что открывает сердце, это великий секрет счастья. Et Idriss Laor nous racontait Идрис Лаор рассказывал, qu'il était auprès d'un maître что он был у мастера, pour qui vraiment c'était la chose la plus importante. для которого это было самое важное. Quand ce maître avait terminé son enseignement, Когда учитель закончил свое учение, il disait à ses élèves, заканчивал беседу, он говорил donc своим Idriss ученикам, Laor était parmi eux, и Идрис Лаор был среди них, il disait, et maintenant, vous pouvez être dans la gratitude pour tout ce que vous avez compris. и он говорил, теперь вы можете быть благодарности за всему, что поняли. Et même si vous n'avez compris que chouchout, un peu, И даже если вы поняли немного, vous pouvez être dans la gratitude pour ce petit peu. вы можете быть в благодарности за это малое. Et même si vous n'avez rien compris, И даже если вы ничего не поняли, vous pouvez être dans la gratitude parce que vous êtes вы можете быть в благодарности en потому, bonne santé. потому что вы в хорошем здравии. Ah, et si vous n'êtes pas en bonne santé, Ну а если вы не в хорошем здравии, alors vous pouvez être encore dans la gratitude тогда вы можете быть в благодарности pour être за то, vivant. что живы. Et il y a toujours 1000 raisons pour être dans la gratitude. Всегда есть 1000 причин, чтобы быть в благодарности. Tout au long de la journée, В течение всего дня on peut trouver pourquoi on peut vraiment être dans la gratitude. мы можем найти, почему мы действительно можем быть благодарны. Il y a tellement de choses que nous recevons. Мы так много всего получаем. Nous pouvons être dans la gratitude pour les repas que nous partageons, Можно быть благодарными за еду, которую мы разделяем, dans la gratitude pour les habits que nous portons, благодарны за нашу одежду, dans la gratitude pour l'ordinateur que nous avons, за наш компьютер, dans la gratitude pour le moindre geste que quelqu'un fait pour nous, за малейший жест, который нам кто-то делает. dans la gratitude pour l'eau qui coule, Благодарности за воду текущую, l'eau de notre douche. воду душа. Parce qu'ici, en France, Потому что здесь, во il Франции, suffit de tourner le robinet достаточно просто кран повернуть, et l'eau coule. и вода потечет. Puis il suffit d'appuyer sur un interrupteur Затем достаточно нажать на переключатель, et la lumière jaillit. и зажигается свет. Des choses qui nous paraissent tellement naturelles, Вещи, которые кажутся настолько pour lesquelles on n'est même естественными, plus en gratitude. за которые мы даже уже больше не находимся в Et quand on va dans благодарности. d'autres pays, А когда мы ездим в другие страны, on voit que c'est pas partout comme ça. мы видим, что не везде так. En Russie, В России j'étais dans des endroits я была в местах, où on doit encore aller chercher l'eau à l'extérieur, где за водой еще ходили на улицу. dans des endroits où il n'y a pas d'électricité, Есть места, где нет электричества, où on s'éclaire encore avec des lampes à huile, где еще газовыми лампами ou bien avec une bougie. освещают или свечками. Et nous ne savons même plus que c'est tellement exceptionnel. А мы уже даже больше не знаем, что это настолько необычайно, Nous croyons que tout ça, c'est исключительно. normal. Мы думаем, что все это нормально. Et nous ne sommes plus capables d'avoir de la gratitude pour tout ça. Мы больше не способны быть благодарными за все это. Et un des secrets du bonheur, И один из секретов счастья c'est de dire merci. — это говорить спасибо. Merci extérieurement, Спасибо вовне,
Merci intérieurement, Спасибо внутри, comme vous le faites tellement au cours de la journée. так как вы это делаете в течение Parce дня. que s'il y a un endroit où on entend dire merci, c'est quand même ici. Потому что если и есть такое место, где мы часто слышим спасибо, это, конечно же, здесь. Et pour ceux qui n'arrivent pas à ressentir la gratitude, А у тех, кого не получается почувствовать благодарность, ils peuvent encore penser à tout ce pourquoi ils peuvent dire merci. они могут подумать о всех этих вещах, за что могут сказать спасибо. Et ils peuvent commencer ainsi le chemin de la gratitude. И так они могут начать путь благодарности. Ils peuvent faire un petit exercice. Они могут делать маленькое упражнение. On va pas faire de nouveau la méditation, Мы не qu'on a будем faite снова avec Emma делать l'autre jour, медитацию, которую с Эммой делали. qui est, тогда. comme on l'a entendu, un exercice de gratitude aussi, Мы также услышали, что это является тоже pour упражнением les différentes благодарности parties de soi, за разные части, разным pour частям ses себе, organes. своим органам. On va faire quelque chose de plus simple encore. Сделаем что-то еще проще. On peut simplement se sentir respirer Можно просто почувствовать, как мы дышим, sentir l'air qui entre en soi. можем почувствовать входящий в нас воздух. Et à chaque inspire, on peut ressentir На каждом вдохе можно comment почувствовать, cet air va jusqu'au cœur. как этот воздух идет до сердца. Et ensuite, on expire. Потом мы выдыхаем Et on inspire. и снова вдыхаем. Et on ressent comment l'air va И мы чувствуем, как воздух jusque dans la région du cœur. идет до сердца. Et à présent, И теперь, après chaque inspire, после каждого вдоха, quand on sent que l'air arrive dans la région du cœur, когда мы чувствуем, что воздух доходит до района сердца, on dit merci мы говорим спасибо pour la première chose qui nous vient à l'esprit. за первое, что приходит на ум. Et à chaque inspire, На каждом вдохе on peut dire ainsi merci pour quelque chose. можно также говорить спасибо. Et on peut rouvrir les yeux. Можно открыть глаза снова. Un exercice très simple Очень простое упражнение, qui nous met en contact avec la gratitude которое помещает нас в контакт с благодарностью. et qu'on peut faire tous les jours. Нужно его каждый день делать. Et en sachant que ça fait partie aussi bien du chemin ordinaire vers le bonheur Помня о том, что это является частью пути на обычном que d'un обычному chemin vers счастью, le bonheur spirituel. также и путем к духовному счастью. Parce que Idriss Laor nous disait, Потому что Идрис Лаор говорил нам, on ne peut pas s'éveiller невозможно пробудиться, si on n'éveille pas en soi ce sentiment de la gratitude. если мы не пробуждаем в себе это чувство благодарности, Si on ne rentre pas en contact avec l'esprit de la gratitude. если мы не входим в контакт с духом благодарности. Et cette gratitude, И эта благодарность, rappelez-vous ce que nous disait Idriss Laor encore l'autre jour, помните, что Идрис Лаор недавно говорил? c'est bien sûr la gratitude pour tout ce qui va bien, Конечно же, это благодарность за все, что хорошо, ici pour le bonheur que nous avons de partager ces moments précieux autour de Célie Maïsel, Idriss Laor, et les uns avec les autres. здесь за то счастье, которое у нас всех есть, с которым мы можем делиться рядом с Идрисом Лаором и всеми остальными людьми. Da, da. Mais cette gratitude, Но эта благодарность также, nous pouvons l'avoir aussi quand il nous arrive des choses désagréables. может быть благодарной также, когда с нами происходят неприятные вещи. Et je repensais à quelqu'un qui dernièrement Я вспомнила о ком-то, кто недавно nous racontait рассказывал мне,
qu'il avait été très heurté par une remarque désagréable qu'on lui avait faite, что его очень обидело неприятное замечание, которое мы сделали. mais que juste après, И сразу после il avait этого pu comprendre quelque chose de lui-même он смог понять что-то о самом себе, qu'il n'avait encore jamais vu auparavant. что он никогда до этого раньше не видел. Et nous avons tous des illusions sur nous-mêmes. И у нас есть у всех иллюзии о самих себе. C'est d'ailleurs un des empêchements au bonheur. Кстати, это одно из препятствий Nous на croyons пути к être счастью. calmes Мы считаем, что мы quand спокойны, les autres nous voient agités. тогда как другие люди нас видят суетливыми, Nous croyons беспокойными. être bons, généreux, Мы думаем, что мы добрые и счастливые, quand les autres nous pensent très égocentrés. а другие думают, что мы очень эгоцентричны. Nous croyons être souriants, Мы считаем, что улыбаемся, quand les autres se disent « mais il fait toujours la gueule ». а другие люди все время думают, но он всегда хмурится. Et pour lever toutes ces illusions, Чтобы убрать все эти иллюзии, il nous faut entrer sur un chemin de connaissance de soi, нужно встать на путь познания себя, pour apprendre à mieux se connaître, чтобы научиться лучше se себя comprendre, знать и понимать, mieux connaître et comprendre les autres et le monde, лучше знать и понимать других людей и мир, et pour avancer vers le bonheur avec soi-même et avec les autres. и чтобы продвигаться к счастью с самим собой и с другими людьми. Et cette nécessité de la connaissance de soi, И эта необходимость самопознания, elle a été bien comprise ее хорошо поняли par tous les mouvements de développement personnel. все движения личностного развития. Mais là encore, vous avez peut-être entendu ce qu'a dit Idriss Laor l'autre jour. И здесь снова, может быть, вы слышали то, что говорил недавно Идрис Лаор. Ces mouvements n'ont retenu que la première partie de l'adage de Socrate, Эти движения запомнили только первую часть поговорки Сократа, écrit au fronton du temple de Delphes. написанную на фронтоне Делфийского храма. Connais-toi toi-même. «Познай себя сам», Et ils enseignent à des hommes, à des femmes, comment mieux se connaître. и они преподают, учат мужчин и женщин, как лучше познавать себя. Mais ils ont oublié la deuxième partie. Но они забыли вторую часть. Et tu connaîtras les dieux et les mondes. И ты познаешь миров, богов и миры. Et en amputant cette deuxième partie de l'adage, И ампутируя эту вторую часть поговорки, ils ont amputé l'être humain de la partie la plus élevée en lui. они ампутировали у человека самую возвышенную часть в нем. Parce que la proposition de Socrate, Потому что предложение Сократа c'est connais-toi dans toutes les dimensions de ton être было «познай себя во всех измерениях своего существа». et tu rencontreras l'esprit И ты встретишься с et духом les esprits. и духами. Et c'était déjà la proposition que faisait Rudolf Именно. Steiner, Именно это предложение уже делал и Рудольф Штайнер, le père de l'anthroposophie, отец антропософии, quand il disait qu'un chemin spirituel, когда говорил, что духовный путь c'est un chemin qui mène de l'esprit en soi — это путь, который ведет от духа в себе à l'esprit qui vit dans les mondes. к духу, живущему в мирах. Et c'est ce в que мире. propose aussi la psychoanthropologie de Selim Aïssel. Психоантропология Селима Айселя предлагает именно это. L'éveil à l'esprit en soi, Пробуждение к духу к себе, l'éveil dans les autres пробуждение к духу в других et людях l'éveil à tous les esprits. и пробуждение ко всем духам. Et bien sûr, la question Вопрос, конечно же, ensuite затем, va être quoi? какой будет? Comment faire ça? Как это делать? Comment s'éveiller à cet esprit en soi, Как пробудиться к этому духу в себе, à l'esprit des autres, к духу в других à l'esprit людях, qui vit dans les mondes? к духу, живущему в мире, в мирах? Et Idriss Laor nous dit, Идрис Лаор говорит нам, pour ça, для этого il faut lever 3 voiles. нужно поднять 3 вуали. Et ça nous renvoie à ce que dit Gurdjieff. Это нас отсылает к тому, что Гурджиев говорил. Il dit que l'être humain, Он говорит, что человеческое tant qu'il n'a pas существо, contacté son esprit, пока не вошло в контакт со своим духом, est une machine à 3 étages, это трехэтажная машина, chacune dirigée par un centre.
Каждым этажом управляет свой центр. Ça, Olivier en a bien parlé l'autre jour. И Оливье хорошо об этом говорил. Le centre intellectuel, Интеллектуальный le центр, centre émotionnel эмоциональный et le центр centre physique и divisé en 3 физический parties. центр, разделенный на 3 части. Et quand on parle de l'être humain, Когда говорят о человеке, en évoquant qu'il sait penser, говоря о том, что он умеет думать, qu'il sait ressentir, умеет чувствовать, qu'il a quelques instincts, что у него есть некоторые инстинкты, qu'il sait agir dans le monde, умеет действовать в мире. on rejoint la conception matérialiste. Здесь мы присоединяемся к материалистической концепции. Parce que les matérialistes, ils disent que l'être humain, Потому что материалисты говорят, что человек c'est une machine à penser, – это мыслительная à машина, ressentir, машина чувствует, которая qui peut se чувствующая, mouvoir dans le monde. и может двигаться в мире. Et quand les matérialistes disent ça, Когда материалисты это говорят, ils ont raison. они правы. Pourquoi? Почему? Parce que pour eux, c'est ça. Потому что для них это так. Mais nous, А мы savons qu'il y a autre chose en nous. знаем, что в нас есть что-то Une другое, autre instance другая инстанция, qui ne subit pas le fonctionnement mécanique des pensées, des émotions, du corps. которая не подчиняется механическим функциям мыслей, чувств и тела, L'esprit, дух. cet esprit qui est cette étincelle divine dont nous parlait à un moment donné Idriss Lahore. Этот дух или та божественная искра, о которой говорил Идрис Лаор, Cet esprit qui s'incarne à la naissance дух, воплощающийся при рождении, et qui ne se perd pas à la mort du corps physique, при смерти физического тела не теряется, mais qui va à la mort dans d'autres mondes, а в смерти он идет в другие миры, dans les mondes de l'au-delà. в загробные миры, запредельные миры. Et la question, ça va être bien sûr, Вопрос, конечно же, будет, comment rentrer en contact как войти в контакт avec cet esprit, с этим духом, comment dévoiler les 3 centres. как разоблачить, снять вуали с 3 центров. C'est ce que nous verrons Это то, что мы увидим après le moment qui va vous réunir maintenant, после того момента, который вас сейчас соберет вместе, après le moment de partage. после момента делений, Nous aurons la réponse à cette question tout à l'heure, и потом мы получим ответ на этот вопрос. puisque maintenant, Потому что сейчас, après 3/4 d'heure, il est toujours bon qu'on puisse s'arrêter после 45 минут, всегда хорошо остановиться et qu'on puisse passer à cette deuxième étape qui est tellement intéressante aussi, и перейти ко второму этапу, который тоже настолько интересен. cette deuxième étape qui vous permet de partager ce que vous avez retenu, Это второй этап, который позволит вам поделиться тем, ce что que вы vous avez запомнили, compris, что вы ce поняли, que vous avez vécu, что прожили, ou ce qui vit là en vous maintenant. и что живет в вас здесь, сейчас. Donc on peut juste fermer les yeux un tout petit instant Можно просто закрыть глаза на мгновение, et chacun peut rester en contact avec ce qu'il a entendu. каждый может остаться в контакте с тем, что услышал, Avec l'une ou l'autre idée, с той или иной мыслью, идеей, l'un ou l'autre ressenti, тем или иным чувством, pour qu'il puisse tout à l'heure le partager avec les autres. чтобы он смог потом поделиться этим с другими. À présent, А теперь, comme d'habitude, как обычно, 6, 7, 8 personnes 6, 7, 8 человек en cercle, в круг, et nous essayons de le faire pour l'instant dans le silence. как можно тише. После этих делений в маленькие группы S'il peut y avoir encore можно l'un ou еще, l'autre qui s'exprime dans le grand groupe, кто-то еще может высказаться в большой группе. un retour de ce qui a été fait dans les petits groupes. Обратная связь о том, что было в группах сделано.
peut essayer de s'exprimer courtement. Старайтесь кратко высказываться. Et ça peut être ici ou dans une autre salle, puisque je vois que nous oublions parfois les autres. Может, как в этом, так и в других залах. Donc c'est bien si vous les mettez, à l'écran. Hein. C'est bien. Oui. Palina. Par rapport à ce groupe et par rapport au groupe qu'on va faire, Про эту группу и группу, которую будем делать, je ne sais pas vraiment comment on va faire les groupes techniquement, я не знаю, как технически эти группы будут делаться. mais je sais que dans les groupes d'entraînement ou du travail par rapport au coach spirituel et guidance de défunt, Но я знаю, что в рабочих группах на духовного коуча и ведение усопших je voudrais retrouver ça. я бы хотела именно это найти. C'est-à-dire, une personne dans notre groupe a dit, То есть один человек в группе сказал, je voudrais toujours que les autres regardent en moi l'esprit. я хочу, чтобы другие люди всегда во мне смотрели на дух. Et les techniques et lecture aux morts et tout ça, je peux faire seul, comme chacun. А технику и чтение усопшим я могу делать один, в одиночку, как и каждый. Même moi, je ne peux pas avoir l'esprit en moi. Но я не могу сам в себе видеть дух. Et il me semble que pour moi, c'est le plus important là. И для меня это кажется самым важным. Oui, et c'est pour ça que Gurdjieff disait déjà, Именно поэтому Гурджиев говорил уже, un homme seul ne в peut одиночку rien. человек ничего не может. Et c'est pour ça aussi qu'on peut toujours avoir à l'esprit dans un groupe Именно поэтому можно всегда помнить в группе ce qu'on se dit dans le Reiki, Tao Te Chi. то, что мы говорим себе в рейки Дао Ду Ки. Et c'est une expression tellement belle et tellement juste И это настолько красивое и правильное выражение, parce qu'elle exprime une réalité потому что выражает реальность. que l'esprit en moi Пусть дух во мне rencontre l'esprit en toi. встретится с духом в тебе Au-delà de l'espace et du temps, за пределами пространства и времени pour la paix et pour l'harmonie. для мира и гармонии. Hon Shaze Shonen. Хон Шарзе Шонен. Et on peut se dire ça vraiment, Можно действительно себе это говорить, pour se mettre dans cet état d'esprit-là, чтобы поместить себя в это умонастроение, pour arriver à ne pas voir en l'autre que des choses qui viennent de sa personnalité, чтобы научиться, чтобы получилось у нас не видеть в другом человеке только приходящие из личности mais pour вещи, voir en l'autre ce qui est l'expression déjà des qualités de l'esprit. но видеть в другом духе то, что уже является выражением качеств духа. Comme nous nous entraînons à le faire ici. Как мы тренируемся это делать здесь. Karima. В нашей группе мы говорили больше о благодарности. Dans notre groupe, on a parlé plutôt de la gratitude. Я делилась тем, что во время твоей лекции Et j'ai partagé que pendant ton discours, я спрашивала себя, а что сейчас мне мешает быть счастливой? je me suis demandé, et qu'est-ce qui m'empêche maintenant d'être heureuse? Потому что в какой-то момент я засыпала чуть-чуть. Parce qu'à un moment donné, je me suis presque endormie un peu. И я заметила, что когда делились другие, Et j'ai marqué que quand les autres partageaient, в какой-то момент моя мысль цеплялась за чью-то мысль. à un moment donné, ma pensée s'accrochait à une pensée de l'autre. И я опять спрашивала, что мешает тебе сейчас быть счастливой? Et encore une fois, je me demandais, qu'est-ce qui t'empêche maintenant d'être heureuse? Я действительно прожила, что этот момент, когда я не присутствую, Et j'ai vraiment vécu ce moment quand je ne suis pas présente. я несчастливая. Oui, Quand je ne suis pas présente, je ne suis pas heureuse. oui. Да. C'est vraiment comme ça. И это действительно так. On ne peut pas être heureux Нельзя быть счастливым, quand on n'a pas réalisé когда мы не la présence. реализовали присутствие. Parce que quand je ne suis pas présent, Потому что когда я не присутствую, je ne suis même pas là. я даже не здесь. Non, Не так. je suis partie Я ушла dans le monde des rêves, в мир monde des pensées, qui m'emmène hier, мечтаний, в мир мыслей, qui m'emmène demain.
уносят меня в прошлое и в Je завтра. ne suis même pas là. Я даже не здесь. Donc la toute première condition То есть самое первое условие, pour être heureux, чтобы быть счастливым, c'est déjà d'être là, это уже быть здесь, d'habiter dans mon corps, жить в своем теле, de ressentir les autres là autour de moi. чувствуя других людей вокруг меня. Sinon, je ne peux pas être présent Иначе я не могу быть et присутствующей, encore moins être heureux. и еще меньше быть Ou счастливой. alors, c'est le bonheur fa, c'est-à-dire le bonheur, tu vois, Или же это le bonheur счастье un peu bête, глупое, de ceux qui sont juste, le bonheur béat, tu sais, de ceux qui sont souriants, блаженное такое счастье. et puis qui se sentent bien parce Такие qu'ils люди sont чувствуют ailleurs, себя parce qu'ils хорошо, dorment. потому что они в другом месте, они Le sourire спят. de contentement du dormeur. Это довольная улыбка спящего человека. Mais ça, c'est pas le bonheur. Но это не счастье. Et dès qu'on se réveillera, Когда мы проснемся, cet état de contentement, il est parti. это состояние довольства уйдет. C'est pour ça qu'il n'y a pas d'autre alternative pour nous Именно поэтому для нас нет других альтернатив, que de toujours faire des efforts de présence. кроме как всегда совершать усилия Et присутствия. même quand on est fatigué. Даже когда мы устали, Et au cours de cette formation, а во время этого обучения, à l'évidence, au fur et à mesure des jours qui s'écoulent, конечно же, по мере проходящих дней, ces efforts-là sont davantage nécessaires. эти усилия еще больше необходимы, Parce que le corps est fatigué. потому что тело устало. Et c'est normal. Это нормально. Et il faut juste faire un effort intérieur Можно делать только внутреннее усилие, pour arriver quand même à rester réveillé. чтобы все-таки получилось остаться Et бодрствующим. pour ça, il faut valoriser quelque chose que nous dit Idriss Lahore, И для этого нужно ценить то, что говорит Идрис Лаор, quelque chose qui nous fait chanter, то, что заставляет нас петь, que chaque instant soit pour toi le plus précieux. чтобы каждый момент был для тебя самым драгоценным. Eh bien, je n'avais pas terminé tout à l'heure. Я тут только что ничего не закончила. J'évoquais que pour arriver à son propre esprit, Я говорила, что чтобы дойти до духа, il y avait ce nécessaire своего, dévoilement des centres. нужно снять вуали с центров. Et comment va se faire ce travail de dévoilement des centres? Как будет проходить работа снятия вуали с центров? Le premier centre qu'on va pouvoir dévoiler, Первый центр, который мы сможем снять вуаль, plutôt le premier voile qu'on va lever, или первую вуаль, которую снимем, c'est le voile du centre intellectuel, это вуаль интеллектуального центра, dans lequel l'être humain в котором человек se pense si plein de savoir, думает, что он настолько полон знаниями, alors qu'il est en fait когда на самом деле plein он полон d'illusions et plein иллюзий d'ignorance. и полон незнаний, невежества. Et lorsque ce voile est levé, И когда поднимается эта вуаль, on peut contacter son esprit. можно войти в контакт со своим духом. Et l'esprit va démasquer toutes les illusions, И дух снимет маски со всех иллюзий, toutes les fausses théories. со всех ложных теорий. Et il va permettre И он позволит d'illuminer la conscience осветить сознание, en озарить, apportant cette qualité de l'esprit привнося эти качества духа, qu'est которая la clarté. ясность. Voilà donc ce qui s'installe dans le centre intellectuel Вот то, что устанавливается в интеллектуальном quand on a центре, levé le voile des illusions. когда мы подняли вуаль иллюзий. Et le deuxième voile А вторая вуаль, qui doit être levé, которую нужно поднять, c'est le voile des émotions négatives. это вуаль негативных эмоций. Ces émotions négatives qui nous empêchent de voir le monde dans sa réalité, Тех эмоций, негативных эмоций, которые мешают нам видеть мир в его реальности, qui nous empêchent d'entrer en contact réel et objectif avec les autres. мешают нам войти в реальный и объективный контакт с другими людьми. Et quand on enlève ce voile, А когда мы поднимаем эту вуаль, l'esprit va métamorphoser le centre émotionnel.
дух трансформирует эмоциональный центр, Et qu'est-ce qui va превратит его. rester dans le centre И émotionnel? что останется в эмоциональном центре? Lyubov. L'amour. L'amour. La compassion et l'amour. Сострадание и любовь. Ces deux qualités de l'esprit que sont la compassion et l'amour. Эти два качества духа, которыми являются сострадание и любовь. L'amour qui inclut tout, Любовь, все включающая qui любовь, comprend tout, все понимающая, qui éclaire et donne sa chaleur aux bons comme aux méchants. а все освещающая и дающая свое тепло как хорошим, так и плохим, добрым и злым. Et quant au troisième voile, Что касается третьей вуали, c'est le voile qui recouvre le centre. это вуаль, physique. закрывающая физический центр. Et donc, ce centre physique, il se manifeste comment? Как проявляется этот физический центр? Par des actes négatifs, Через негативные par des поступки, paroles négatives, irrespectueuses. негативные и неуважительные Et слова. quand on enlève le voile du centre physique, А когда снимаем вуаль с физического Qu'est-ce qui reste центра, dans что le centre остается physique? в физическом центре? le centre physique, c'est le centre du mouvement. Физический центр – это центр Le движения. mouvement des instincts, les mouvements du centre moteur. Движение инстинкта и движение двигательного Quand on центра. dévoile ce centre, Когда мы снимаем вуали с этого центра, il ne reste que le flux de la vie. остается только поток жизни. Mais un flux de la vie qui est débarrassé de toute l'agitation habituelle des êtres humains. Но поток жизни, избавленный от обычных беспокойств человека. Cette agitation qui leur permet de fuir leur passé Это беспокойство, которое позволяет им убегать от et de ne pas прошлого regarder vers le futur. и не смотреть в будущее. Et lorsque ce voile est levé, А когда поднята эта вуаль, quelle est la qualité qui va se manifester dans le centre physique? какое качество проявится в физическом центре? La joie. Радость. La joie qui est comme une joie intérieure, Радость как внутренняя, pas la joie agitée débordante, не беспокойная и суетливая, переполняющая радость. la joie fine intérieure Тонкая внутренняя радость, et qui va se coupler à cette autre qualité de l'esprit qui est la которая sérénité. присоединится к другому качеству духа, безмятежности. Et donc il ne restera qu'une joyeuse sérénité. То есть останется только радостная безмятежность. Voilà comment ce travail qui peut être fait Вот как эта работа, которую можно va сделать, permettre de dévoiler les trois centres позволит снять вуали с 3 центров, et comment ce travail va nous mettre en contact avec les qualités de l'esprit. и как эта работа ведет нас в контакт с качествами духа. Et voilà comment on peut avancer Вот как можем двигаться вперед sur le chemin du bonheur ordinaire на пути обычного счастья et sur le chemin du bonheur spirituel и на пути духовного et de счастья la réalisation. и реализации. Voilà ce que je voulais rajouter encore Вот что я хотела еще добавить, pour que nous ayons fait le tour de ce sujet du bonheur чтобы мы обошли по всей этой теме счастья, ordinaire ou spirituel. обычного или духовного. Nous avons encore un petit moment, Еще у нас есть небольшой момент, si l'un ou l'autre veut s'exprimer если кто-то хочет высказаться ou poser une question. или задать вопрос. Я хочу проявить благодарность Je voudrais dire merci, la gratitude manifestée за вашу любовь, pour votre amour за ваше сострадание. et pour votre compassion. Мы все это видим. On le voit Спасибо. tous. Merci. C'est pas difficile. Это не трудно. Vraiment ici, c'est pas difficile. Действительно, что здесь это не сложно. C'est facile de vous aimer Легко вас любить, parce que nous partageons les mêmes intérêts, потому что мы разделяем одни и те же интересы. parce que nous sommes sur un même chemin. Мы на том одинаковом пути. Et moi, je suis une kinesthésique. А я кинестетик, J'aime embrasser les autres. я люблю обнимать других людей.
J'aime ressentir les autres. Я люблю чувствовать других людей. Et ici, il y a une telle belle énergie А здесь такая красивая энергия qui есть, permet de nous sentir tous, et c'est encore un mot qui pour moi est très important, которая позволяет нам всем чувствовать, и для меня это ensemble. такое важное слово, чувствовать, что Et мы je все suis вместе. persuadée И я убеждена, que ensemble, что вместе nous allons avancer sur ce chemin du bonheur ordinaire et мы spirituel, будем продвигаться к этому пути обычного и духовного et счастья, que ensemble, и что вместе nous ferons des belles et grandes choses мы сделаем красивые, великие вещи pour chacun de ceux qui sont là. для каждого здесь присутствующих. Mais j'aime aussi à penser А также я люблю мысли, que c'est pour le monde, что это для pour мира, l'humanité. для человечества. Et ça, c'est tellement bon. Это так красиво. Et pour cela, je suis pleine de gratitude pour И chacun d'entre за это vous. я полна благодарности каждому из вас. Chacun. Каждому. Parce que chacun est à une bonne place ici. Потому что каждый здесь на своем правильном месте. Merci. На своем месте. Спасибо. Dernière intervention avec Последняя. Adjila. Enea, je me demande par rapport au dévoilement des 3 centres, si ça se passe dans cet ordre-là pour chacun. Moi, je vois que je contacte plus facilement la compassion qui m'amène à l'amour et donc à l'action, dans la sérénité, la joie, l'enthousiasme. Et après, j'ai l'impression de recevoir la clarté. Oui. Est-ce que c'est différent pour chacun? D'abord, peut-être. Elle demande simplement, est-ce que c'est pour chacun le même processus de dévoilement des centres? Для каждого одинаковый процесс по снятию вуали с центра. Parce que là, j'ai évoqué d'abord le centre intellectuel, Потому что я сначала et le centre émotionnel, сказала интеллектуальный, et le centre эмоциональный physique. и физический центр. C'est comme tu dis. Это как ты C'est сказала. pas une possibilité seulement. Не только одна возможность. Et chacun commence vraisemblablement И, вероятно, каждый par le centre dans lequel il se situe le plus начинает souvent. с того центра, в котором он чаще S'il находится. fait le travail nécessaire à cet endroit-là. Если выполняет необходимую работу в этом месте. Donc chacun commence là où il peut. Поэтому каждый начинает там, где может. Et c'est bien comme ça. И так хорошо. Bien. Et la Хорошо. proposition, avant Предложение. que nous expliquions quelque chose encore tout à l'heure à tous les russophones qui sont ici, Перед тем, как русскоговорящим что-то еще la объяснят, proposition, c'est de revenir un tout petit moment à nous, предложение вернуться на момент в себя,